Tag kis no kuv tuaj so tsheb na, kuv niaj tag kis tuaj so tsheb, so tsheb hws hws li ces kuv yuav so tsheb kom tsheb tau hws hws, caij ua naj ua kam thiaj li muaj neeg hais. Kuv tuaj txog teb chaws Amelikas no, kuv tuaj mus ua hauj lwm rau hauv tsev, muag zaub muag mov noj. Ces muaj ib tug los pav uas kuv ua hauj lwm rau ntawd nws hais tias, koj xav kom luag, koj caij tsheb es luag pom koj, es luag saib koj txim txiaj mas koj tej tsheb txawm qub qub txawm tshiab tshiab los tsis ua li cas. Koj tu koj lub tsheb kom du dais, txhob pub lo av hauv koj lub tsheb, txhob muab dai ub dai no nplawg ntiag, muab tej tsheb lo li ub li no. Koj caij tsheb, koj lub tsheb txawm qub qub los koj tu kom du dais. Koj hnav ris hnav tsho kom du dais, ces txawm yog tas npluaj pom los yog pus liv pom, los yog cov tib neeg taug kev pom, los yog luag pom, ces koj txawm yog neeg noj nyiaj xoom qhaub, neeg noj nyiaj xiam, neeg tsis txim txiaj li ub li no los luag saib koj zoo yog ib tug neeg ua li Meskas hais professional los yog super, Nplog thiab Thaib hais, ces luag saib taus koj thiab luag saib koj zoo nkaus li koj yog ib tug neeg txim txim txiaj. Yog no kuv kuj xav hais tias qhov ntawd kuj yog lawm, vim rau qhov tias nws yog ib tug laus pav Suav, mas nws kuj qhia li ntawd, nws hais tias yus ua neeg nyob ces luag tsis pom yus vaj lwm tsev, tiam sis mas luag yuav pom yus thaum yus tawm rooj. Ces yog no koj lub tsheb txawm yog tsheb qub tsheb tshiab los yog koj tu du dais, koj caij, koj tsis txhob muab lo ub lo no, dai ub dai no, ces luag pom koj. Ces tsis tag li ntawd koj tsav koj lub tsheb es koj mus tawm rooj mus tab laj mus kwv mus tij los tsis txhob, yog hais tias tsis ntxuav muag, zoo nkaus li tsis ntxuav muag hnav ris tsho pw. Tsis tag li ntawd los yus tsis txhob nim no uas rau khau khiab mus tab laj. Ces thaum luag pom yus txawm yog neeg nplua nuj neeg txim txiaj los luag saib yus zoo nkaus li neeg txim txim txiaj, koj txawm caij lub tsheb zoo zoo los luag saib zoo nkaus li koj yog neeg phem. Ces yus xav ua neeg zoo ces yus tawm rooj ces yus yuav tsum hnav zoo, nqa khib nyiab tawm nraum zoov xwb los yus yuav tsum tau hnav kom complete me ntsis, kom xub phaj me ntsis mas luag pom yus mas luag thiaj li saib yus txim txiaj. Ces yog no qhov no yog ib qho uas kawm tau ua lub neej. Yog leej twg xyaum tau zoo li no ces nej txawm caij cov tsheb qub qub li kuv cov no xwb los koj tawm plaws na yog kuj yog ib tug tib neeg zoo nkaus li ua laj ua kam zoo, tiam sis mas yus kuj ua tham mab das li luag xwb, kuj yog neeg tham mab das tiam sis ua li tej laus hais pom nquab cev xwb tsis pom nquab ze. Peb nyob lub teb chaws Amelikas no vam vam meej ces lawv tsuas pom peb lub cev xwb, lawv tsis pom peb lub tsev os. Xyov yog peb nyob peb lub tsev zoo li cas, tiam sis luag pom yus lub tsheb, pom yus tawm los ua cas cob xub thiab zoo nkauj zoo nraug tsawv, hnav ris tsho cob xub ntxiag, tsheb du dais. Ces qhov ntawd yog qhov lawv saib yus txim txiaj na. Nej lam khaws tej lus uas kuv kawm tau los no coj mus ua neej seb tej zaum lawv yuav saib taus nej thiab na cov kwv tij phooj ywg. Hnub no yog lub 4 hlis thij 9 xyoo 2024 na.